Hello and welcome to Storytime with Aunt Christine. Enjoy listening to beautiful stories in French and English. So if you're new to my channel, kindly turn on your notification bell so you don't miss out on any of my videos, and also click that subscribe button, like and share. All right, I'm excited to read you another story in French and English. On y va. De notre histoire aujourd'hui, c'est Saboo et Jojo. The title of our story today is Saboo and Jojo. Un après-midi, Saboo jouait seul dans le jardin. Mère, je peux avoir un petit chiot? Non, dit la mère. Un très petit chiot, demanda Saboo. Non, dit la mère. One afternoon, Saboo was playing alone in the garden. Mother, can I have a small puppy? No, said mother. A very small puppy, asked Saboo. No, said mother. Saboo a lancé une pierre qui a roulé près d'un arbre. Le tronc avait un pelage. Il a touché et leva les yeux en haut, plus haut. Tout en haut, il a vu deux yeux qui regardaient vers le bas dans sa direction. Saboo kicked a stone which rolled near a tree. The tree trunk had four. He touched it and looked up, up and right up. He saw two eyes looking down at him. Bonjour, qui es-tu? Demanda Saboo surpris. Bonjour toi. Je suis une girafe. Mon nom est Jojo. Je peux jouer avec toi si tu montes sur mon dos. Je te mènerai faire une promenade. Hello, who are you? Asked a surprised Saboo. Hello yourself. I am a giraffe. My name is Jojo. I can play with you. If you climb up onto my back, I will take you for a ride. Saboo grimpa et ils en allèrent loin sur la route, sur la colline et dans la ville. Saboo criait de bonheur. Jojo tourne à droite, maintenant à gauche et encore à droite, jusqu'à ce qu'il arrive à la maison de son ami Mooney. Saboo climbed up and away they went. Down the road, up the hill and into town. Saboo shouted happily. Jojo turned right, now left, and again right till they came to his friend Mooney's house. C'était l'anniversaire de Mooney. Les enfants applaudissent quand ils virent Saboo sur le dos de Jojo. Jojo aida Tati à mettre les ballons. Il était si con. C'était facile pour lui. It was Mooney's birthday. The children clapped when they saw Saboo on Jojo's back. Jojo helped Auntie to put up the balloons. He was so tall, it was easy for him. Jojo amène les enfants en promenade. Il a même joué au ballon avec eux. Ce fut une partie de plaisir. Tout le monde a chanté joyeux anniversaire. Tati a mis sur la table des samosas, des globes, jumeaux et des glaces. Jojo gave the children rides. He even played kickball with them. It was a fun party. Everyone sang happy birthday to you. Auntie put samosa, gulab, jamuns, and ice cream on the table. Jojo a adoré la crème glacée. L'oncle lui a donc donné un seau de glace. Jojo a tout terminé. Il était temps de rentrer à la maison. Ils ont dit « Salut Jojo,
Salut Saboo. Saboo et Jojo sont retournés à la maison. Mère se tenait à la porte. Jojo loved the ice cream, so Uncle got him a bucket full of ice cream. Jojo finished it all. It was time to go home, they said. Bye, Jojo. Bye, Saboo. Saboo and Jojo made their way back home. Mother was standing at the gate. Quand elle a vu Saboo chevaucher une girafe, elle était si bouleversée. Saboo, j'ai dit, mère, tu as dit pas un petit chiot, mais tu n'as pas dit pas de très grand girafe. Avant que la mère ne puisse répondre, le jardin est arrivé et a ramené Jojo au zoo. When she saw Saboo riding the giraffe, she was so shocked. Saboo, I said. Mother, you said no small puppy. You did not say no big, tall giraffe. Before Mother could answer, the zookeeper came and took Jojo to the zoo. The end. I hope you enjoyed this beautiful story of Saboo and Jojo. And tell me, what new French word did you learn? Did you hear what ice cream is called in French? La glace. Oui. La glace in French is what? Ice cream. And giraffe is la girafe. Très bien. Okay, so that's it for us today on Storytime with Aunt Christine. Until I come your way again next week on Storytime with Aunt Christine. Au revoir et à la prochaine. Don't forget to hit that subscribe button, like, share, and turn on your notification bell. Bisous!